Ori kithurano kirikite na MCA baria baringiri kura berigiri kunyuithua muuma na ngugi kwambiriria o rimwe, antu ba mawathe kuuma ntere cia Tigania ni boritie mbunge iu gutegera rwaria ruria rwaikirue mbungene iu kagitene ka utongeria bwa Peter Gatira Umunya. Baugite untu bubu bugatetheria na kinya kubokiria. Ni boritie Kawira Mwangaza kugarura utongeria bwao, bakiuga kuri atongeria batwire kubekira miukone. Kevin Kimathi nacio tariria. Atongoria bau mwanya mwanya bantu baria batwire a mawathe kaitene kau baituritue kiri kura ya ayumbe ba kaunti ya Meru baria berigiri mbungene iu thaa ii nyuma ya ithurano bithiru ukurukia rwaria rubukonie mbungene ya kaunti iu, rwaria ruria rutwire kuo kuuma wathanine bwa thirikari Peter Gatira Umunya na rutakurukua mwanka thaa ii nikenda rubaguna maturene. Akiri mbunge ii yite, please, please, antu ba disabled bathinikaa muno na bena thina inyingi muno, na kiri bill iu niyo yari isetirwe thina cio. Kwou inkuromba mbunge ii yite ya Assembly ya Meru County, bara baingi bara bari kuo inkwona ibathuri, na inkuromba ba push nikenda yomba kwithirwa i fully implemented, nikenda tumba utetheka. Implementation iu ya disability bill ikathithua, irio tukomba kwithira tukiona haki cietu ndene ya Meru County. Implementation iu irio na ni act ira yukume ikiri kiseria, na bill ikea kuthithua, batwi walemavu tutetheka. Riu ikea utonyua kiseria, na kintu kingi nakio i mantu jakonie mantu ja sacco. Mantu ja sacco, batwi tutikwirwa i sacco, nontu sacco ira, uti antu bareteri seria iria ikwia ndene ground, baomba gwitikaniria nayo kana bareana nayo. Nkuruki buria bungi na itio kinene bwa kuria thirikari Faith Kawira Mwangaza ni ucincia buru na undene muno utongoria bwa antu bao ba mawathe kauntine o iji ya Meru. Musimamo yetu ndene thirikari ne Kawira Mwangaza ni utongeria buria bwikuo thaa ii, buria bwatongeretue ni Makarina, na buria butongeretue thaa ii kwina kaborio ciawe irari kwinya woro, na ikiaragia ikiuga buria ciendete Kawira, nabo bakenda kurutania nio ngui. Kwou walemavu ibakureana na utongeria buu, barenda twithire twina utongeria bubu bweru, buria bukuhusisha mlemavu wa kawaida, kuma self help group, gwita ward, mwanka county. Kwou irio nkuuga atiri, round ii, antu bau ndienda kuiva vacate, nikenda tumba kuthithia utongeria bungi bubwega, nikenda walemavu bwamba utetheka. Kwambiriria, twambiriria micemanio ya kwambiriria sub county, twambiriria Tigania East, na twitite sub county cionthe cia Meru County, nikenda tumba ku reorganize disabled, nikenda bamba utetheka. Na itumi kio kwinyilia buu kuringana na buu ithina na kinyamara kiria batwirwe kurukira kwa kaita kuumania thirikari nthiru rungu rwa mukarigiti woo kauntini o iji Mike Makarina. Batwi igitene ria thirikari ya Kiraitu, walemavu barari bekuthina kabisa kabisa, bataomba kuuma nyumba, gutirari na wheelchair, gutirari na devices cionthe, barari bekuthina kabisa. Na tutari na, yani tutiomba kwithirwa turi akui na thirikari, tumba kubera thina cio, nontu kwi antu barari mbere ewe, bararairia ciu ciao aki. Uni nkuuga thirikari iyite thaa ii, nontu batwi turona wa, batwi tutari na inya, mbiti ni ciona arithi, lakini batwi antu baba tukindukwa mwiri, na bene expert, njou icio cina baita nkuruki batwi na maruki. Batwi nkuromba thirikari ya Madam Bishop Kawira itukunduke mwaka yu. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.